macam itu, waang ko bukan laki-laki, tapi jantan. Danga dulu, Ni. Tindakan Uni malangga larangan Uda. Itu nan ambo mukasuik indak tahu menahu. Itu akibat. Sababnyo ado di tangan kito baduo. Tapi, Ni. Iko bukan urusan anak-anak, Jis. Berani buka, berani bayar. Uni mambarutang, Uni nan mambayia. Waang pun sato barutang. Uni nan salah. Waang pun nan salah. Sabagai supir, manga lalai. Salah oto indak pakai rem, sahinggo ambo tarambau. Ajis! Mancogok pulo jo curito drama rumah tanggo bajudul Tarambau, sabagai hasil gubahan dan arahan dari Angku Yus Datuak Parpatiah sandiri. Angku-angku dan dunsanak pandanga, Tarambau adolah lukisan dari satu sisi kahidupan sosial ekonomi masyarakat parantauan. Caliaklah, baa bana kareh dan ganasnyo parang basosoh di ibu kota, nan tarnyato labiah kejam dari ibu tiri. Parjuangan nasib nan tak bakaralahan. Kalau pokok sayuik sikola tangguang, iman pun tipih mangapalang, mako iduik di maso resesi kini nangko bak mandaki jalan tunggang. Hari ujan kasiak badoro, jalan lanyah babatu tido, licin nan bukan alang-alang, lurah mangango timba baliak. Santano tungkek lamah, pamacik rapuah, suluah palito padam pulo, alamaik tarambau masuak ngarai, sinan bailau ratok dagang. Di dunia rintang jo canuik, di akiraik gilo jo pakiak, sasa nan tidak kaujuangan, tak dapek batenggang lai. Dunsanak pandanga, harapan kami, mudah-mudahan suguhan Balerong ko dapek mamanuhi salero para panggemar di saluruh tanah air dan Malaysia, sarato bermanfaat untuak masyarakat rantau dan masyarakat kampuang. Sabab, kepuasan anda adalah kebahagiaan kami. Salamaik mandangakan, dunsanak. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan informasi video terbaru dari channel ini, silakan tekan like, tombol subscribe, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Bayangkan sajo, Dang. Kalau nyo naiak rumah turun rumah, atau manggaleh di tampek pareman-pareman bakumpua. Sadangkan ulah manusia ko bamacam-macam. Ambo takuik ka abi miang dek bagisia, abi gali dek galitiak. Tarambau juo oto tu kasudahannyo. Sadangkan pungguang kapak diasah lai ka tajam. Iyo ndak? Batua kecek ang. Jadi, baa nan ka rancak? Mangeceklah waang jo Uda Nuar. Cubo kabakan elok-elok. Kalau tabik dari ambo, takuik baliau tu ka salah paham. Balain-lain se tibonyo beko. Ndak lamak. Ah, kalau baitu, jadilah. Nanti ambo rundiangkan. Nah, itunyo tu, Jis. Kini baa lai? Kama kito? Ah, manuka oli. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, si Ajis. Bilo tibo, Jis? Kapatang, Ni. Masuklah. Iyo, Ni. Uda Nuar kama? Biaso, sibuk. Lai sibuk jo karajo? Indak, sibuk mancari karajo. Eh, anak-anak kama? Ado nan sikolah, ado nan bamain. Si Pera pai ka tampek neneknyo ka Sukabumi. Lah saminggu. Duduak dulu yo, Jis. Uni ambiakkan air. Ah, ndak usahlah, Ni. Ambo baru minum. Ambo ndak ka lamo doh. Ka pai ka Tanah Abang mambuek barang. Lakeh dapek muatan yo, Jis? Iyo lai, Ni. Barang ekspedisi Sinar Dagang, awak lah langganan jo Angku Masri. Oh. Apo kaba urang kampuang? Aman-aman sajo. Kabanyo Uni lah manggaleh? Alah, manggaleh iseng-iseng. Paisi si wakatu. Jadilah dulu, manunggu Uda dapek karajo. Baraja, Jis. Tapi kain lai lapeh balanjo sahari-hari? Alhamdulillah. Sakadar pambali bareh. Ambo pun alun dapek manolong Uni lai. Maklumlah, baban barek pulo. Sadangkan angsuran kredit oto kadang-kadang manumbok. Apo lai sajak operasi Zebra ko, muatan labiah indak bisa dimainkan lai, lah payah. Kok ndak bisa manolong jo modal, jo cara lain bagai. Ah, caro apo nan ka dapek di ambo? Pangalaman cuma di oto. Tempo hari ambo usulkan pai-pai jo oto, inyo ndak manulak. Bialah Uni nan pai. Kalau Uni namuah, mulah. Jadi kenek? Jadi bos. Namuah Uni manggaleh? Galeh apo? Pokok Uni cuma sabanyak ongkos bis ka Padang. Modal ketek caro ketek pulo lah. Kok lai ka dipinjami tambahan modal? Jadi? Gampang tu beko. Soalnyo lai namuah Uni naiak truk? Jalan rancak. Samo jalan ka Jawa, dari siko sore. Lusa pagi lah mandarek di Padang. Apo barang nan bisa dibawa kian? Banyak akur. Dari Padang pun ado pulo nan cocok. Oh. Pendeknyo, kalau lai kanai mamiliah galeh, bisa bana. Umpamonyo? Kadang-kadang lado putuih, bao lado. Oh, iyo. Dari siko bao barang-barang jadi, atau sipatu-sipatu, maco atau makan-makanan dari kampuang bisa. Tapi, Uni ndak tahu tampek mambali atau manjuanyo, Jis. Nanti ambo bantu. Kalau Uni namuah, bakongsi awak. Bakongsi. Syaratnyo kalau si Ajis satuju, modal si Ajis tigo kali modal Uni. Ongkos barang jo makan Uni tanggung. Ah, sudah tu, untung bagi duo. Buliah, buliah. Kalau ban pacah, Uni mambukak. Beres. Sadangkan mambukak pintu oto Uni bisa. Ah, iko serius ni. Iyo, iyo. Kalau batua-batua Uni namuah jo usul ambo tu, rundiangkanlah dulu. Trip muko kito mulai. Iyolah, Jis. Nanti Uni mufakati jo Uda. Bilo si Ajis kamari lai? Kiro-kiro 10 hari lai. Tapi si Ajis tolong Uni, yo. Lah. Iyo, tananglah Uni, beresnyo tu. Dak cako itu doh, Ni. Ambo pai dulu. Beko talaik lo. Ndak ka manunggu Uda? Ndak usah lah. Kirim salam se lah. Ah, iko, tolong agiahkan ka anak-anak. Alah, banyak bana ko, Jis. Bagi-bagikan sajolah, saketek surang. Apo Uni lah manyampaikan ka Uda? Apo tu? Soal usul ambo tempo hari. Urusan manggaleh ka Padang. Oh, itu. Alah. Inyo kareh bana anak itu, Bo. Baa kaputusan Uda? Kaputusannyo nanti sasudah dicubonyo agak satrip. Ambo raso labiah rancak dimantapkan sajo, Da. Sabab main cubo-cubo tu manunggakan kayakinan untuak bausaho. Izinkan sajolah. Sabananyo macam ko, Jis. Uda ko bukan urang panggaleh. Ndak abih jo caro mamuta modal sapalik tu untuak mampos Jakarta Padang. Tapi, syukurlah kalau waang lai ka turun tangan mambantu. Cuman, ado nan mangganja pikiran Uda, Tek. Apo tu, Da? Jauah amek. Tok kok jauah kan ndak ka manjunjuang doh. Batua. Batua. Salain daripado itu, Yuh, masalah anak-anak ko. Baa anak-anak? Lamo bana ditingga. Uda kan lai. Iyo, tapi apo kan ndak ka di rumah taruih. Soal anak-anak tu kan mudah. Kato ang nan mudah. Si Vera kan lah gadang. lah bisa mauruih adiak-adiaknyo. Sulik tu, Jis, sulik. Uda andaknyo mandorong sumangaik uni bausawo. Kalau ka samo-samo barandam di rumah, alamaik ka handam karam sadonyo. Jan banyak bana pikia. Jis, ang mangarati. Inyo tu kan urang padusi. Oh, baitu. Aratinyo, Uda baduo hati ka ambo. Indak picayo ka adiak Uda sandiri. Bukan baitu, Jis. Waang panyalah tarimo. Nan ambo ragukan. Si Ajis. Lah lamo tibo, Jis? Lah salamo, Wa. Lah panjang lo, Ta. Dari ma ni? Dari sikolah si Rini. Tapaso mahadok bana ka gurunyo. Minta janji uang sikolah. Syukur guru kapalonyo urang awak. Ai dipatenggangkannyo. Baa ni? Alah kalua SK dari Uda, Wak? Alah, Jis. Tapi dalam taraf uji coba. Nanti kalau Pak Komandan mangatokan lulus, baru kalua surat tugasnyo. Alah takumpua pitih? Uni lah basiap-siap. Bilo kito balanjo? Balanjo apo? Uda taunyo kok cumeeh sajo. Bukan cumeeh. Lah tantu barang nan akur ka Padang. Bara ongkos, baa caro manjuakan, itu nan datang. Urusan kami lah tu. Jadi, Uda ndak buliah sato? Diam sajolah kalau ndak tahu. Beko lah batangka tu. Isum, ambo ka makan malam siko. Ka pasa lah ni. Iko. Bara ko? Kok banyak bana? Ambiak se lah. Ndeh, 15 ribu. Samba apo, Jis? Gulai cancang, Sum. Jo cubadak. Batanyo ka nan punyo pitih dulu. Mambuek gulai apo, Jis? Tasarah Uni lah. Kok cancang jadi juo. Ah, kan iyo juo kecek Uda. Uni pai dulu. Arabu, Sum. Goreng dak balado. Kalau awak manumpang oto, usah nan duduak di muko, Da. Iko banyak bana kandak. Saden lai bisa bakandak ko di laluan. Jarum super ka lupo ndak? Tabungkuih. Ndak talok di uni doh ko, Jis. Aduh. Sakik. Baa rasonyo ni? Mamilin? Indak. Aduh. Gosokkan sajo cap kapak ko dulu. Cirek saketek. Aduh. La ilaha illallah. Angin nyo tu barangkali. Gosokkan banyak-banyak. Sakik. Babaliak pinggang. Ah, sabanta lai kito masuak Batu Rajo. Ya Allah. Ndak jauah lai. Taraso ka aia bagai ndak? Indak. Mah Uni. Ah, iyo. Aduh, Jis, aduh. Ah, kito acok talek makan. Beko bali Promag. Tahan se lah dulu. Alah, nasi kareh pulo nan ado. Baa tu, Ni? Ndak apo-apo, Jis. Makan sajo Ni dulu, yo. Ambo caliak dokter. Ah, untuang-untuang ado juo nan babukak. Jauah dokter praktek dari siko, urang lapau. Sia nan sakik? Tu, kakak. Kalau lah malam-malam caro iko, ndak ado doh lai. Sakik apo, Da? Sakik paruik. Angin barangkali. Ko ado cap alang? Ndak. Mahnyo bangkik. Mah, kabatulan ado parsiapan ambo. Ado Promag, makan sajo duo. Ah, makan ubek ko, Ni. Ka tidua dulu. Iyolah, Jis. Ndak sanggup Uni barangkek doh. Ah, siko dima pulo tidua. Ka hotel se, Ni. Istirahat bana lah samalam ko. Lai agak ringan rasonyo, Ni? Indak, Jis. Batambah sakik. Aduh. Bawa sen tidua. Bisuak pagi dibawa ka dokter. Sakik, Jis. Bulu hati Uni sakik. Sakik, Jis. Tolong gosokkan minyak angin tadi, Jis. Gosok? Yo, yo, minyak angin. Iyo. Tolong gosokkan. Uni latih. Latih, Jis. Yo, yo. Yo, jadi, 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 jadi. Aduh. Terus, Jis. Ka pinggang. Ka ateh lai, Jis. Bulu hati Uni, Jis. Terus, Jis. Terus. Iyo tu. Vera, Vera, bangun, Vera. Bangun. Mak, tolong, Mak. Vera, bangun. Weh, bangun, bangun, bangun. Mangucap, mangucap. Astagfirullah. Lah mimpi, Bak. Takuik. Itu mangko tiok ka lalok jan lupo mandoa kecek Abah. Hah? Mimpi apo? Baa rasonyo? Ngeri, Bak. Rasonyo, rasonyo, anu, amak sadang hanyuik, hanyuik dibawo banjir, tapi abak indak bisa manolong. Sudah tu, lamo-lamo amak jauah, batambah jauah ka ilia. Amak hilang, amak hilang, Bak. Hanyuik. Mungkin iyo amak hanyuik di jalan, Bak. Kini kan musim pahujan. Susulah amak, Bak. Sudah, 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 sudah. Lalok se lah baliak. Laloklah. Ndak sabagai juo doh tu. Laloklah. Tapi macam iyo bana, Bak. Nampak-nampak di Vera, tangan amak manggapai-gapai. Hilang-hilang timbua. Sudah, lalok baliak kecek Abak. Ngucap dulu, yo. Tera, bilang samo Abak, Amak barangkek ka Jawa sore ko. Manga ka Jawa, Mak? Mambali bawang ka Brebes. Bilo Amak pulang? Alun tahu. Mungkin lusa. Ndak manunggu Abak dulu, Mak? Ndak usah. Jo sia Mak pai? Jo Pak Etek. Nah, iko pitih balanjo. Bilang samo Abak, imek-imek balanjo. Amak pai yo? Iyo, Mak. Vera? Baa, Nak? Baa manangih? Indak, Bak. Bacakak jo Ijul? Bukan. Amak pai, Bak. Oh, itu nan batangihkan. Kok cuman baitu sajo manangih? Amak kan lah biaso pai. Sudahlah. Vera, kok lai banasi, lataklah. Abak lah lapa ko. Jadi, Bak, Amak pai ka Jawa, Bak. Ka Jawa? Ka Brebes mambali bawang. Jo Pak Etek? Iyo. Keceknyo lusa baru pulang. Vera sadiokan nasi dulu. Bak, lah talatak. Makanlah lai. Bak, oh, Bak. Iyo, iyo. Lah talatak makan, yo. Makanlah lai, beko dikuciang pulo. Yo. Tutuik se lah dulu, Vera. Abak alun ka makan lai. Kato Abak tadi lapa. Alun. Abak ka sumbayang magarik bana tu. Eh, Abak, Abak. Ka Jawa. Lusa baru pulang. Aratinyo duo malam di hotel. Sudah tu, antahlah, baa katonyo lah. Oi, jauah-jauah bana ni. Ah, indak. Mangana-ngana gadih ka dibali? Bukan. Kalau bukan, takana jo Ida. Iyo. Baru kapatang basuo, lah taragak sakali. Sabananyo, ado nan Uni ranungkan, Jis. Soal apo? Soal kito. Kito lah talampau jauah malangkah. Ah, sudahlah. Urusan tu ndak usah dipanjangi bana. Anggap sajo kecelakaan. Kecelakaan lah barulang kali. Salah siapo? Salah kito baduo. Ndak. Salah sadonyo. Siapo lai nan salah? Ayah Uni pun salah. Dek usul baliau mangkonyo Uni manggaleh. Dek manggaleh kito basuo. Dan nan pasti salah gadang adolah Uda. Manga manganggur, manga pamaleh. Cubo bapadok bak urang. Tapi nan labiah salah adolah kaadaan. Kaadaanlah nan manyababkan Bapak, Uda, Uni, dan si Aji sandiri terlibat dalam kesalahan. Dek karano itu, Uni, hilangkan raso badoso dalam diri. Karano kito paso, kaadaanlah nan badoso. Tapi, nampak-nampaknyo Uda ado pirasat lo, Jis. Ai, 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 kama nyo utaknyo pikia tu. Lah namuah padusi mancari, banyak pulo paresonyo. Kok ambo lah dapek bini caro Uni ko, lah ampek oto ambo. Heran. Manga Uda Nuar grogi mahadoki hidup. Dagang ndak bisa, karajo lain gengsi-gengsian. Padohal biasonyo urang Minang lincah cari makan. Itulah kalau urang mamanjokan maso ketek, ndak pernah maraso susah. Tibo di macam iko, tangguang kalah. Uni disuruah baranti manggaleh. Sudah baranti manggaleh, baa lai? Entah. Ndak tahu tu. Oh, barangkali Uni ka dicalonkan jadi TKW karap. Uni mau. Asal Uda indak cimburu. Pasti cimburu Uni. Ambo bana kalau si Parida jadi TKW, salamaik jalan, salamaik tingga. Ambo sadakahkan sajo ka urang Arab. Ambiak se lah, ndak usah dipulangkan. Jis. Nampak-nampaknyo Uda cimburu. Ka ambo? Iyo. Kalau lai ka disadakahkan, ambo tarimo. Gilo. Sabananyo, Ni, cimburu tu katurunan dari mandenyo. Loh, mande Uda kan mande si Ajis juo? Bukan. Kami bukan badunsanak kanduang. Kami saayah balain ibu. Oh, baitu. Ibu ambo nan tuo. Ibunyo nan mudo. Kalau Uda barapo urang nan saibu? Inyo tangah babeleng. Kalau si Ajis? Ambo badunsanak balimo. Nan lain padusi. Oh, oh. Lantas soal cimburu tadi? Oh, iyo. Sabagai istri mudo, mande Da Anwar pacimburu. Nak baragiah gadang ka awak sajo. Cilakonyo, ayah tapangaruah, sainggo kami tarlantar. Sadangkan Da Anwar basikolakan. Sikola si Ajis cuma sampai di ma? SMP sajo ndak tamaik, tapaso manjadi cingkari oto. Sampai kini iduik jo oto. Lantas, siapo nan mambantu kaluarga si Ajis? Tantu ambo. Iyo. Satu-satunyo anak laki-laki nan batangguang jawab. Ruponyo pandaritaan ko baliak laruik ka batin mande kami. Baliau makan hati baulang jantuang. Kasudahannyo jatuah ka tabesi. Kasian. Persis waktu ambo ka kawin jo si Parida, baliau pai. Maningga? Iyo. Sudahlah. Barangkek kito lai. Di oto disambuang. Baa, Jis, lai salamaik di jalan? Mudah-mudahan lai, Da. Barang uniang lai lah kito jua? Oh, lai, Da. Di jalan lah bajua saparo. Tibo di Bukittinggi, diborong urang sadonyo. Syukurlah. Apo barangnyo tu? Barangnyo memang bekas, Da. Tapi carian urang. Potongan kamek, jaitan padek, bahannyo pun rancak. Tapi harago manenggang. Untuangnyo baa nyo? Masuak sadonyo. Tahu, Da. Barang apo tu? Ndak. Jas bekas lua nagari. Oh. Patuik. Kalau barang-barang dari barat tu memang hebat kualitasnyo. Banyak kan di Tanjuang Pariuak tu. Ah, itu lain, Da. Nan dijua urang di Pasa Ula di Tanjuang tu, lah lusuah bana. Iko kami mandapek barang agak baru, Da. Barangkali baru ampek kali sasah. Pendeknyo rancak. Di ma dapek barang tu? Mau tahu aje. Uda mano mangarati soal galeh. Uda memang buto soal galeh, tapi istilahnyo Uda tahu. Istilah apo, Da? Galeh kau tu namonyo kudo balang batino. Uda tahunyo cumeeh. Cumeeh apo? Masa mentang-mentang urang padusi manggaleh, eh, dikatokan kudo. Kalau ambo kudo, Uda kucing. Nah, kucing paunyi rumah. Usah berang dulu, Induak Samang. Memang ambo kudo. Kudo paelo bendi rumah tanggo. Itu batua, Ni. Uda bukan manyindia. Kudo balang batino tu aratinyo barangnyo mirip jo nan rancak, tapi harago murah. Sakadar istilah sajo. Istilah-istilah. Da, sakali ko kami talai pulang. Iyo. Uda juo heran. Biasonyo 10 hari lah pulang. Paliang lamo 13 hari. Nah, iko kalau ndak salah, ampia tigo pakan, yo ndak? Kami dapek bahayo di jalan, Da. Masuak Kacamatan Lamatang tu, tibo-tibo remnyo blong. Ndak ado aka lai. Ambo bai sajo ka kida. Sabab ka suok jurang. Iyo, iyo, iyo. Setir bengkok. Pernyo di muko patah sadonyo. Apolagi jalannyo licin, Da. Itu, yo. Jadi, rem putuih, jalan pun licin. Tarambau masuak banda. Lain kali hati-hati, deh. Iyo, Da. Da. Hah? Besok kami ka Bandung. Mambali sapatu ka Cibaduyut. Ado pasanan dari ateh. Rem malah rancak bana. Alah, pendeknyo sip. Jalan pun lai ndak licin, Da. Tapi awas-awas juo. Jalan puncak tu babahayo. Jurangnyo dalam tu. Kalau tarambau sakali ko, ndak ado ampunnyo lai. Batutuik buku gadang. Yakin, Da. Jalan kan rancak. Supir pun bapangalaman. Biasonyo di jalan rancak tu bana supir lengah. Dek asik dibuai-buai oto ko, kaki lah lupo dek tugasnyo. Rem nan bakaca, gas nan talanyau. Kasudahannyo ondo poroh masuak ngarai. Angku pulang basianiang, Sayo. Ma oleh-oleh kampuang? Indak mambaok doh, Da. Dek ndak ado nan ka magagai jo lan tibo ko yo. Ampiang agak sakampiang ndak manjinjiang ko. Bukan baitu, Da. Kok ndak baitu, baa tu? Sabab ambo pulang basianok, babaliak basiantok. Kalau babaliak basiantok, lari dari kampuang namonyo tu. Soalnyo ambo marentak sajo baliak. Bah, ndak diaso urang kampuang. Bukan sakadar ndak diaso, Da. Ha. Tapi lah dianggap urang lain. Dianggap urang lain baa lagunyo tu? Iyo, baitulah. Itu mangko paelok parangai kecek Uda. Apo sajo garak-gariak di rantau ko disimak urang dari jauah. Iko padok manjua tubo, pamainan di pasa taranak, di ma ka jajok urang di nagari? Bukan itu soalnyo, Da. Kini kalau Uda nak tahu, siapo sajo nan pulang dari rantau, tibo di rumah jadi urang dagang baliak. Jadi urang dagang? Iyo. Alun mangarati ambo mukasuik ang. Cubo Uda pikia. Ambo tibo di rumah hari Satu jam 10 pagi. Iyo, iyo, iyo. Kabatulan pasa sadang rami. Jadi, ambo raun sabalik, cah. Basuo jo kawan-kawan lamo. Salam basalam, ota baota, lah tadando pulo di lapau. Iyo, iyo. Malamnyo pangajian. Lah batamu pulo nan tuo-tuo. Lah batanyo babarito lo. Bisuaknyo ari Akaik, urang baburu gadang. Anjiang ambo ndak mambaok. Galah ndak manaruah. Sato pulo ka dalam rimbo. Iyo, iyo. Sakadar bamasarakaik ko. Oh, tantu iyo. Hari Sanayan pagi, tibo panggilan dari Pak Wali Desa. Supayo mahadap ka kantua. Ruponyo, Da, disuruah malapor. Oh. Sabab manuruik paraturan kini, dalam 2 kali 24 jam, tamu harus malapor. Mako, sasudah KTP dicatat, ambo disuruah pulang. Jadi, guno dipanggia tu untuak malapor, baitu? Iyo. Tamu yang tidak melapor akan diambil tindakan tegas. Itu sangsinyo. Kalau baitu, ya. Waang ko dianggap tamu di kandang sendiri. Bukan dianggap lai, Da. Tapi memang sabananyo tamu. Resmi. Itu buktinyo. Jadi, ang berang ka urang kampuang? Berang sih indak. Tapi ibo, Da, ati ambo. Apo tu nan ka maibo? Baa ka indak, sabab akte kalahiran ambo tatulih jo darah ranggai ambo di lantai dapua. Kalau baitu salah ang. Di ma latak salah ambo? Ang ndak buliah ibo ati. Itu paraturan. Paraturan musti ditaati. Jadi, disuruah malapor tu bukan barati awak disangko urang lain. Ndak, jan salah. Pak Wali tu cuma manjalankan tugas. Alah, tugas. Manjalankan paraturan tu musti jo kabijaksanaan. Jo alua jo patuik, jo raso jo pariso. Ah, di sikolah rusaknyo, Ta. Kalau lah bijaksana bijaksini, ah, kacau ampok ko. Ambo bantah pandapek Uda. Iko contoh. Ya. Kalau ado paraturan manyuruah manabang batang karambia nan di tapi jalan, ya, mako urang kampuang marambahnyo salaluaso. Sahinggo anak cangkeh urang talando, parak lado tatimpo, jambu sadang babuah dihondonyo. Baa? Ndak marugi? Ah, kini ambo batanyo. Sia nan dirugikan dek paraturan tu? Tantu sajo anak dagang nan pulang marantau. Salah satunyo waang. Iyo. KTP ang KTP di ma? DKI. Tandonyo ang urang Batawi. Kalau ang nak diakui urang Sumatera Barat, tuka KTP. Tapi datuak ambo masih mangakui kamanakan. Dek karano waang urang Minang. Kan samo sajo, Datuak. Balain, Tar, balain. Sumatera Barat jan ang samokan jo Minangkabau. Jauah bedanyo tu, Yuang. Antahlah. Nan jaleh gara-gara itu lah hamba hati ambo nak pulang. Di kampuang dianggap tamu, di Jakarta dipanggia urang Padang. Jadi urang apo sabananyo kito nan marantau ko? Urang Indonesia kalahiran dapua rumah gadang. Lah bara lamonyo Uda ndak pulang? Etong se lah diang sajak sudah bagolak. 25 tahun. Kalau Uda pulang nanti, ndak KTP ditanyo urang lai. A tu? Paspor. Ndak baitu doh, Da. Panjang carito beko. Pulanglah ambo dulu. Sabanta lai lah. Manga bagageh bana? Tugas. Relasi lah manunggu di Monas. Kalau itu, jadilah. Sabananyo ambo lai mambaok oleh-oleh untuak Uda. Ko ah. Ah, ndak nio ambo ampolok tu doh. Iko ndak ampolok dari ambo doh, Da. Surek dari si Farida. Oh, surek. Kecek ambo kok sabuak sarugo tu pulo nan bawo. Indak. Nah, kalau surek jadi. Ah, ambo pulang lah, Da. Iyolah. Terima kasih, Tar. Kumbali banyak-banyak, Da. Kepada yang terhormat Kakanda Anwar Sutan Mangkuto di Jakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama ini Adinda khabarkan bahwa kami di kampung ada sehat-sehat saja. Semoga demikian pulalah hendaknya Kakanda sekeluarga di sini. Kemudian daripada itu, sengaja Adinda menulis surat ini adalah untuk mengadukan parasaian sekaligus mohon bantuan Kakanda, yaitu sehubungan dengan suami Adinda sendiri, Uda Ajis, bahwa sejak beberapa bulan terakhir ini, Uda jarang pulang dengan alasan sibuk. Kadang-kadang kembali dari Jakarta, singgah ke rumah sekedar mengantar belanja. Itu pun tidak menginap. Adinda sungguh tidak mengerti dengan perubahan-perubahan sikapnya itu. Seakan-akan dia ingin menjauhi Adinda. Padahal seingat Adinda, kami tidak pernah bertengkar. Dan rasanya Adinda tidak punya salah apa-apa. Pada kesempatan pulang terakhir sebulan yang lalu, Adinda tanyakan masalah itu terus terang. "Tidak ada masalah, sibuk, hanya itu," katanya. Sehingga sekarang Adinda dalam kebingungan dan hampir putus asa. Kakanda yang terhormat, Adinda sadar bahwa dengan tidak dikurniainya Adinda dengan anak seorang pun sesudah 10 tahun bergaul, adalah alasan mengapa dia tidak betah di rumah. Rumah kami memang kesepian dari tangis anak-anak. Tapi kenapa baru sekarang datangnya sifat demikian? Kenapa tidak dari dulu-dulu? Kenapa? Inilah problem rumah tangga kami yang ingin Adinda adukan sama Kakanda. Untuk itu, dengan segala harapan, Adinda mohon kesediaan Kakanda, kiranya berkenan menyelidiki Uda Ajis. Apakah ada kesalahan Adinda? Atau ada fitnah dari pihak ketiga? Atau barangkali dia sudah punya istri di sini? Hanya kepada Kakanda sendirilah keluhan ini Adinda sampaikan. Kepada ayah atau mamak pun belum. Demikianlah isi surat ini Adinda sampaikan. Lain khabar baik. Atas perhatian dan bantuan Kakanda, Adinda mengucapkan banyak terima kasih. Oh ya, perlu juga Adinda khabarkan bahwa saat ini kabut tebal sedang meliputi keluarga besar kita di kampung. Kabut yang dibawa angin dari Jakarta. Tentang hal ini, tanyakan saja sama saudara Mukhtar. Dia tahu persis dengan apa yang Adinda maksud. Sekian, dan sekali lagi terima kasih. Wassalam dan maaf, Adinda Faridah. Tar. Iyo, Da. Ang bauda ka ambo. Kito sakampuang satapian. Iyo. Rumah kito baradok singok walaupun suku balainan. Aratinyo kito ko badunsanak. Batua, Da. Nah, kini kito baduo mangecek. Mangecek caro badunsanak. Apo nan ka Uda sampaikan? Uda ka batanyo, Ustaz. Nan ka Uda tanyokan, lai basadio manolong Uda? Kalau lai bisa rasonyo manolong, ambo tolong. Tarimo kasih. Tar, curitokan ka Uda. Apo nan danga, apo nan caliak, dan apo nan alami salamo di kampuang. Satitiak usah barubah, sabarih jan bakurang. Tantang apo tu, Da? Tantang hubungan istri Uda si Sum jo si Ajis. Ndak ado, Da. Ndak ado? Indak. Baiklah. Kini tanyo nan kaduo. Apo nan tadanga dek ang di kampuang? Aratinyo nan dipaotakan urang tantang hubungan mereka. Ndak ado. Kalau waang mangatokan ndak mandanga apo-apo, waang badoso, Tar. Badoso karano baduto. Sabab ang pasti mandanga. Ndak ado indaknyo. Iyo bana, Da. Sungguah, Da. Uda bajanji ndak ka malibat-libatkan namo waang dalam urusan ko. Mako, kok iyo lai sayang jo Uda, cubo curitokan. Tapi, isi surek si Paridah nan ang bao tempo ari manyuruah mananyokan ka ang. Sabab waang mandanga sandiri urang kampuang eboh mampagunjiangkannyo. Kandak? Iyo. Pacah barito di nagari, tatabua malu di kaum kami, ulah karajo si Sum jo si Ajis nan mangguntiang dalam lipatan. Iyo kan baitu, Tar? Sabananyo macam iko, Da. Sabab ambo ko lah Uda anggap adiak. Tantu si Ajis dunsanak ambo pulo. Batua. Iko nan barek, Da. Uda mangarati parasaan ang. Tapi katarangan nan sapatah ko sangat mambantu kasulitan nan sadang kami adoki. Katokanlah nan sabananyo, Tar. Kalau baitu, jadilah. Tadinyo ambo manutuik arek masalah iko. Bia ka Uda atau ka sia sajo. Sabab kito samalu. Batua. Tapi karano baitu bana pintak Uda, apo buliah buat? Ambo caritokan apo nan ambo tahu. Ya. Urang kampuang memang eboh mampagunjiangkan si Ajis jo si Uni. Ya. Tapi kato-kato ko bagalau. Kato nan tak baujuang bapangka. Kato urang kini, isu. Pado pokoknyo masarakat manilai, bahaso parangai mereka ko buruak rupo salah roman, sumbang dipandang mato. Sahinggo ambo manjadi sasaran tanyo dek urang kampuang. Cuman itu nan tadanga dek ambo, Da. Jadilah. Kamudian, baa manuruik pandapek ang sandiri? Ambo ndak bisa mangamukokan pandapek. Tapi biasonyo, kalau asok lah bagabun, tando apinyo ndak jauah bana. Waang manampak api tu? Apinyo ndak nampak, tapi angeknyo taraso, Da. Yaitu, wakatu ambo bajalan-jalan hari Minggu di Muaro Padang, ambo manampak inyo makan rujak baduo-duo. Ang sapo? Indak. Nan lain, apo lai? Sudah itu, wakatu ambo pai maambiak karisi oto di Bukittinggi, ambo mancaliak pulo inyo masuak hotel di Kampuang Cino. Manginap atau indaknyo, itu ndak jaleh di ambo. Iya. Tapi mato ambo ndak ka salah pandang, Da. Uni mamakai rok merah jambu, bajaket warna krem sambia mangapik tas plastik. Si Ajis manyinjiang durian ampek buah. Itu nan nampak di ambo. Ang nampak dek nyo? Indak. Sabab ambo di ateh bendi. Bilo tu? 2 hari ambo ka barangkek dari rumah. Sudah tu, di ma lai? Cuma itu je, Da. Ah, jadilah, Tar. Tarimo kasih ateh katarangan ang tu. Mudah-mudahan gadang bana partolongannyo ka kami. Sabananyo ambo, Da. Ya. Iyo agak jajok mandanga parangai si Ajis ko. Ya. Walaupun urang mangatokan ambo pareman tuak, tapi nan manciriak-i pariuak iyo alun ado lai. Ya. Ambo kalau ka makan kalua, kok main di galanggang urang. Tapi si Ajis, antahlah, Da. Ah, permisi ambo lu, Da. Jadilah, Tar. 32.000 tambah 1.650 tambah 12.500, jadi nol. Lima, 11, satu. Satu jadi enam. Tiga tambah satu, empat. Jumlahnya 46.150. Kemudian 40 sen. Apa? 40 sen kali 32. Sabanta, Sum. Apa? Rewel. Jadi, 48 kali 32.500 jumlahnya, Lai tadanga ambo baimbau, ndak? Ambo sibuk manotal barang. Apo? Ka manga? Apo pun karajo awak tu, arago-i juolah suami buruak awak ko, Stek. Tapi iko penting, Da. Urusan pitih. Oh, baitu. Ruponyo sajak manjadi induak samangko, ndak ado nan labiah penting dari pitih. Iyo. Rancak. Banyak kamajuan awak kini ko, yo. Katokanlah capek. Apa? Ah, mohon latakkan sabanta buku Nyonya Besar tu. Mintak wakatu, Stek. Ambo nak kecek. Urusan apo? Macam ko, Stek. Kalau Uda ndak salah, lah sambilan trip kau manggaleh ka Padang. Iyo. Sasuai jo sumangat kau mancari, nampak-nampaknyo ado kamajuan. Dan hasilnyo pun lai kaliatan. Nah, urusan ko lah nan ka kito rundiangkan. Jadi? Sum. Sasudah Uda timbang-timbang, dietong labo jo rugi mudarat jo manfaat. Mako kini Uda maambiak kasimpulan, yaitu labiah baiak kau istirahat manggaleh ka Padang dulu. Beko kalau ado parkambangan baru, kito muloi pulo. Itu kesimpulan atau perintah? Kasimpulan Uda surang. Justru itulah nan ka kito musyawarahkan kini. Baa kiro-kiro pandapek kau? Alasan Uda? Alasan Uda, payah bana kau. Sabananyo manggaleh jarak jauah tu manguras tanago, pikiran, dan kasihatan. Karajo tu barek tu, Sum. Apo lai untuak urang padusi macam kau. Tapi buktinyo ambo bisa. Bahkan labiah bisa dari urang laki-laki. Nan paralu dalam bausaho yakin, ulet, tabah, rajin. Iyo, tahu Da. Ha? Soal payah ka dikatokan. Nan tak payah, lalok, makan, lalok, makan. Tunggu dulu, Sum. Bisa ambo baranti manggaleh, tapi ka makan batu. Tunggu, baganti-ganti mangecek. Uda alun salasai lai. Ah, cubo danga dulu sampai salasai, beko jawablah. Kamudian, Sum, nan manjadi masalah pulo yaitu urusan anak-anak. Uda kan lai. Balanjo pun ambo jamin 30 ribu saminggu. Dangakanlah dulu, mangarati kau ndak? Kau tahu, anak-anak mandarita kau tinggakan, tarutamo Heni nan ketek. Tando ibo jo anak, ambo mancari, bukan macam. Sum, kau tarimo atau indak tasarah. Tapi dangakanlah dulu, jan cando piluru se mangecek. Sadangkan si Vera, Sum, si Vera, nan lah gadih gadang tu, parnah nan manggagau-gagau taruih lalok, barasian jo amaknyo. Manggagau apo? Dek sangaik taragak jo mandehnyo barangkali. Inyo bamimpi kau sadang anyuik, anyuik indak tapinteh lai. Bilo? Trip katigo kau ka Padang, malam Salasa jam 1.30 malam. Cubo kana-kana bana. Ado kau dapek bahayo wakatu itu ndak? Malam Salasa jam 1.30. Ndak ada, ndak ado dah. Ya, syukurlah kalau ndak ado. Ruponyo rasian biaso sajo. Sungguh dah, sungguh ndak ado nan tajadi apo-apo. Sumpah dah, sumpah. Kau kok cando urang tatuduah? Uda kan mangatokan buah mimpi si Vera. Lucu. Tarok ambo baranti manggaleh. Sudah tu, ado pitih 30 ribu saminggu? Ado. Dari ma? Ha? Dari langik, ha? Indak, bukan dari langik. Tapi dari Sati Plaza di Pancoran. Angku Datuak Sindorasati nan ka manjamin dapua kito. Uda lai ditarimo baliau karajo di situ. Bulan muko ko mulai masuak. Karajolah Uda. Ambo karajo pulo. Cubo partimbangkanlah dulu usul Uda tu. Untuak kabaikan kito basamo. Kalau Uda punyo kasimpulan, ambo pun ado kasimpulan. Tatap manggaleh. Titik. Sum. Ambo ka lalok. Saketek lai, Sum. Ngantuk. Duduak dulu. Urusan salasai. Duduak. Tadanga ndak? Iko laki iko nan manyuruah. Duduak. Kok Uda caro itu? Lama-lama sajo mambentak orang. Kau kurang aja. Uda nan tak tahu diri. Lah tunggak-tunggik mancari makan. Tutuik muncuang kau tu. Laki-laki binalu. Diam! Astagfirullah. Sampai ati kau mampalakukan Uda sarupo itu, Sum. Mantang-mantang salamo ko kami iduik dari cucua karingek kau, kau lanyau martabat suami. Ilang laleh paneh nan bamusim ulah dek ujan nan sadarok. Apo nan tajadi di diri kau, Sum? Apo nan tajadi? Apokoh pitih nan mahancuakan kasih sayang? Apo jaso nan mambuek padi jadi lalang? Atau mungkin limbubu nan mamutah haluan kapa? Atau, ya Allah. Cubo suruikkan ingetan kau ka maso lampau, maso 19 taun nan lalu. Kutiko itu bungo-bungo marapak di laman cinto. Baduo kito bajalan maniti kasih, babimbiang tangan di raok mantari sadang naiak. Kau lupo, Sum. Kau lupokan sumarak batin nan kito ukia. Sampai Uda malawan. Oh, Mandeh. Ampunkan ambo, Mandeh. Iko malah manah pituah Mandeh dahulunyo. Jalan nan Mandeh silang ambo langkahi, paga tatagak ambo rompak, sampai kini Mandeh tiado ulah di ati nan talapeh. Maafkan ambo, Mandeh. Maafkan. Gawat, Cis. Gawat apo? Nampak-nampaknyo Uda lah tahu. Lah tahu apo? Peristiwa paga makan tinaman. Hah? Dari mano tahu? Sabananyo alun tahu persis. Baru takok-takok manggi. Tapi bangkai tu lah babaun. Wah, baa caritonyo ni? Waktu ka barangkek ka Patang ko, kami batangka hebat. Uni dilarangnyo manggaleh. Lalu? Ko buktinyo, Barani Uni malangga? Undang-undang tu dibuek untuak dilangga. Uni nekat? Kapalang tangguang. Kalau lah basah, mandi bana. Ambo takuik, Uda pun jadi nekat. Karajo Uni babahayo. Karajo baduo. Ambo jan dilibatkan. Apo? Ambo ndak sato-sato dalam urusan ko. Apo? Ndak sato-sato? Lamak sajo mangecek. Tapi kan ambo ndak tahu manau. Jadi, si Ajis nak malapehkan tanggung jawab. Baitu? Eh, eh? Kok Uni manyarang ambo? Kalau macam itu, waang ko bukan laki-laki, tapi jantan. Danga dulu, Ni. Tindakan Uni malangga larangan Uda. Itu nan ambo mukasuik ndak tahu manau. Itu akibat. Sababnyo ado di tangan kito baduo. Tapi, Ni. Iko bukan urusan anak-anak, Jis. Berani buka, berani bayar. Uni mambarutang, Uni nan mambayia. Waang pun sato barutang. Uni nan salah. Waang pun nan salah. Sabagai supir, manga lalai. Salah oto indak pakai rem, sahinggo ambo tarambau. Ajis! Sadar ndak si Ajis mangecek? Hah? Sadar ndak? Baitu barek baban nan Uni tangguang ulah parangai kito baduo. Kito lah talanjur, Jis. Kito lah salah. Antah apo akibat ka basuo. Tuhan ampun. Maafkan ambo, Ni. Memang kito lah tatampuah tanah larangan. Ambo sasek, Uni tadorong. Iko malah kajadinyo. Kini nasi lah jadi bubua. Jadi, kini baa, Jis? Apo cukuik jo panyasalan sajo? Antah si Ajis mancari jalan lapeh? Jawablah, Jis. Jawab. Jawab. Antah, apo pun nan tajadi adolah risiko. Risiko kito baduo. Iyo kan, Jis? Iyo kan? Iyo. Oh, Ajis. Ni, ambo maraso kajadian ko bukan hanyo sakadar katalanjuran, tapi labiah dari itu. Kini cancang tadaek tu baransua manjadi ukia. Maksud si Ajis? Ambo mancintai Uni. Oh. Apokoh itu mungkin, Jis? Bukan mungkin lai, Ni. Tapi lah tajadi. Oh, Ajis. Barangkali Uni ndak tahu batin ambo dalam bagolak. Paparangan hebat antaro kabodohan jo kanyataan. Kataruih badan kok ilang, kusuruik badan lah malu. Jadi, pilih nan ma? Ambo mamiliah jalan ilang. Apo jalan mundur sudah tak mungkin, Jis? Jalan mundur artinyo malu. Malu banyak sansaronyo. Gilo. Batu-batu tindakan gilo. Uni basadio jadi gilo? Tapaso gilo, Jis. Ni Sum, lah lamo ambo mandandam apo nan sadang dalam ganggam. Kini malah baru batamu. Sado apo nan dicito basuo di diri Uni. Tantang kalincahan mado iduik, tantang kasuburan jo katurunan, dan tantang apo sajo. Tapi tidak tantang kajujuran ka suami. Salah ambo. Kanapo indak dari dulu kito basuo yo, Jis? Ndak ado istilah talat dalam cinto, Ni. Apo rencano kito salanjutnyo, Jis? Lari. Kama? Kama sajo. Kito kawin? Iyo. Bilo? Nanti diatur. Kawin. Da, ambo pai, Da. Ambo barangkek. Barangkek? Heni ambo bawok. Sungguah. Duduak dulu. Hari lah tinggi. Sabanta. Macam ko, Sum. Kapatang malam kau lah ambo bari kato sudah. Indak buliah ambo malarang kau manggaleh. Kau paham? Kalau Uda bakato sudah, ambo pun bakato mati. Tatap barangkek. Lah cukuik bana pikia kau, Sum. Lah tahu kau akibaiknyo. Alah. Apo pun nan ka tajadi, ambo lah siap. Sum, Ambo ko suami kau, Sum. Sampai saat iko masih. Sabagai suami, ambo indak izinkan kau maninggakan rumah. Apo Uda tatap mancemburui si Ajis? Urang lain usah dibawo-bawo. Iko urusan suami istri. Tapi Uda mancimooh kami mangarajokan nan tidak-tidak, bukan? Tanyo diri kau sandiri. Iko fitnah. Fitnah labiah kejam dari pambunuahan. Dan kanyataan labiah kejam dari apo pun nan labiah kejam. Cengeng. Hati Uda lah dihantui parasaan. Ibarat manggantang, Sum, kini ko lah panuah. Bahkan lah bubuang lah balanjuang malimbak kalua cupak. Tumpahkan gantang tu kini. Ambo ingin tahu kasudahannyo. Gampang, Sum, gampang. Buek ambo labiah mudah dari mambaliakkan tapak tangan. Caraikan ambo. Kini. 1000 talak ado di tangan suok ko, Sum. Sajuta carai taganggam di tangan kida. Ciek nan paralu. Alun. Alun. Kini alun masonyo ambo serakkan. Aratinyo Uda masih cinto? Masih cinto? Cinto? Sasuatu nan lah punah, Sum. Tunggak condong sandi lah ratak ulah dek gampo nan sadaro, kini sabanang manahani. Oh, cinto. Cukup dah. Ambo ka pai. Silahkan. Baok sagalo harato kau dan tinggakan sagalo milik ambo. Sagalo nan tingga untuak urang nan tingga. Heni ambo baok. Jangan. Anak nan marampek punyo ambo. Punyo baduo? Latakkan paja tu. Haram tangan kau manjamah tubuah anak-anak ambo. Tubuah-tubuah nan sadang suci dan ambo akan mampartahankan kasucian tu. Agiahkan. Ingek, Sum. Ingek kato-kato nan tarakhir. Tarambau, bahagian kedua. Minangkabau, tanah nan den cinto. Pusako bundo nan dahulunyo, rumah gadang nan sambilan ruang, rangkiang bariri di halamannyo. Bilo den kanang hati den ai taibo. Ba, oh Ba, Ba. Apo juo lai? Adek berak. Waduh. Barajalah maureh adiak. Masak abak sadonyo? Elen ndak bisa. Alah, lamo ko lai ka macam iko. Nan berak lah, macam lah. Pakau den bueknyo. Mari. Tabayang-bayang di ruang mato. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Abak ada? Ada di belakang. Masuk, Om. Oh, ang, Tar. Ah, karajo dah? Biaso. Eh, Len, Tuka sarawa Diak, sudah tu bobokan deh. Ya, Bak. Batanak dah? Ndak. Manga tu? Cubo takok, manga? Manyasah. Mancebok paja. Anak-anak nan lain kama? Bi ka sekolah. Kato Uda, Vera ndak manyambuang? Masuak kursus manjaik, tigo kali saminggu. Ambo ibo jo Uda. Tunduak tanak di awak surang. Tibo di muncuang. Tapi lah bara kali ambo usulkan. Uda manulak. Mangganti amak si Vera? Ayo. Baralah ka rancaknyo. Anak-anak tu ado nan manguruih. Gunuang pun ndak lamo bana ditinggakan kabuik. Itu namonyo manambah panumpang. Uda lupo agaknyo. Nah. Tempo hari Uda manasihati kami. Kalau nak mantap jalan parau, isi panuah-panuah. Batua. Parau nan tak bamuatan mudah dipamainkan ombak. Iyo. Tapi parau Uda ko lah sarek, Tar. Dimuek jo panumpang baru, kan ka tungkulumuih sadonyo beko. Oh, iyo juo. Nah, paliang-paliang waang bisa manggagau dari tapi, nan ka maranangi indak juo. Di ma latak ibo waang tu? Batua juo. Memang kumari senjang dah. Ha, kalau nan tak senjang, carian Uda pambantu. Tapi si Kutar manggajinyo ko ah. Tambah rumik dah. Ha? Ambo nan takuik, tarambau pulo Uda beko. Iyo nan gaek malah. Nyo ganjia dah. Ba ganjianyo? Dek lah lamo ndak ka parak, karisiak nampaknyo cando daun. Dek lah lamo ndak ka lapau, cik kudo saruman godok, baitu? Ayo. Ayo pulo, Tar. Kan susah juo Uda beko. Ah, bialah indak, Tar. Bialah indak, batambah dalam luko beko.